Пӗр шӑши ҫури шӑтӑкӗнчен уҫӑлса ҫӳреме тухнӑ тет. Ҫӳресен-ҫӳресен амӑшӗ патне таврӑнчӗ тет те: «Ах, анне, эпӗ икӗ кайӑк куртӑм-ҫке, пире пит аван, тепри тискертен те тискер ӗнтӗ», тесе калать тет амӑшне. «Мӗнле кайӑксем вӗсем апла?» тесе ыйтрӗ тет амӑшӗ. Тискерри картишӗнче ак ҫапла уткаласа ҫӳрет-ҫке. Хӑй хура ураллӑ, хӗрлӗ ҫӗлӗклӗ, куҫӗсем сиксе тухас пек, сӑмси кукӑр. Эпӗ умӗнчен иртсе пынӑ чух хӑрах хуринне ҫӳлелле ҫӗклерӗ те ҫӑварне карса пӑрахрӗ. Унтан кӑшкӑрса ячӗ. Хӑранипе ниҫта кайса кӗре пӗлмерӗм ҫав. Вара, ачам, автан-ҫке вӑл, унтан хӑрамалли ҫук. Тата тепри мӗнлеччӗ? Тепри хӗвел ӑшшинче ӑшӑнса выртатчӗ. Вӑл шурӑ мӑйлӑ, яп-яка, сӑрӑ ураллӑ, шурӑ мӑрне ҫуллакаласа выртатчӗ. Хӳрине хӑй кӑшт вӗл-вӗл сиктеркелет. Ман ҫине куҫне пӗр илмесӗр пӑхать. «Эх, айван, айван, вара ачам, вӑл кушак аҫи!» тесе каларӗ тет амӑшӗ ҫурине. Пӑхма хӑйсем хӗвел пек, ӑшчикки хура юн тени ҫав ӗнтӗ.